Ferry di meja saya. Itu di atas buku, di atas buku. Iya betul. Ya tolong ya. Iya. Dia udah pernah kirim nih. Aduh, udah bagus. Ntar dulu. Baru dibuka, baru dibarin. Kalau dia dibuka dulu, baru dia putar berat dia ntar. Pakai tutup. Nggak jalan, pakai ditutup. Posisinya harus ditutup. Nanti kalau misalnya ada kejadian macet, itu gampang dipakai di belakang aja. Di green malah untuk putih. Atau kalau dia turun, biasanya turun Pak. Pakai turun, pakai ya pakai press. Oh, kan macet pakai. Makanya tapi gampang. Udah kupas. Tapi masih coklat. Udah fresh. Pas. Sekarang ini mau dibikin putih. Dibikin putihnya di mesinnya nih. Ini biar penjelasannya ini nih Pak Ari. Nah, hadir aja. Dinolin dulu Gus. Dinolin dulu. Satu aja. Coba dulu satu. Hop. Satu kartu merah sebelah sini. Cepat. Cepat dulu. Oh, itu udah mulai putih. Ini kan awalnya kan sekarang belum putih apa? Belum putih. Ganti aja nanti. Apa? Kalau mau coba nomor 2, jangan dicampur ini ada yang lagi. Ini baru Cuma satu kan? Nah, nanti kita coba yang 2, 3, awal, 5, 6. Ini kita belum tahu. Enggak kayak ini ke naikin aja sih. Baru ini kilo. Kan ini pakai ini. Kita pengen nanti begitu. Itu coklat deh. Tadi yang awal kan disolid, tapi kita disolid. Ini nggak boleh disolid. Ini udah putih ya nih. Ya, itu kan dua tuh. Kalau bisa jangan dimantengin tuh. Habis ini biar nggak berat kan.
kepalanya. Diam dulu Pak Agus. Dalam 2,5. Ya, lama. Level 2,5 itu. Ya. Udah. Gitu ditutup ini kan dia buat Ada namanya. ya masih ini buat keras gitu ya nih. Biasanya ancurannya ada lebih. Nah, ini baru di itu timbang lagi. Oh, rendamannya berapa ya? Dari 10, donnya udah hilangnya berapa? 40% rata-rata. Rata-rata 80. 80% hilang.